Tuni nisim 1 lhajing kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a ngailhahna nei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Bahsi. Taphou Village Youth Club in Milong ho toh boina jeh a thilse hung lhung thei ahi jeh in, tua kipat Taphou hi thil le lo lahna a mang talou dingin kahin hetsah uve. Hiche hi thuboi jeh a kisei ahi tin asei uve. Tua kipat Taphou khosunga lou le ai ngaicha um le Taphou Youth Club ho toh kijato masat ji dingin mipite ho chu temna anei uve. Manipur a Tangkhul Naga thingnoi ho jong kipunkhom jing u. NSCN-IM douna a kiphutdoh Manipur Naga People's Front, MNPF ho chu NSCN Eastern Flank ten amaho angsunga dingin lemna anei tauvin ahi. MNPF le NSCN-EF hi ani lhona NSCN-IM a Muivah ideology deilouna jeh a kiphut cheh ahi lhon e. Tua hi khatna hung kigom ahi tauve. Tua lungdon umtah chu MNPF le NSCN Eastern Flank hung pankhom hi NSCN-IM dougo hiu ham ahiloule koi adougo u ham ti hi kidoh dinga phatah ahi. Kangpokpi a galjam hon kiphinna sangtah anei u. Kangpokpi a galjam ho kiloikhomna IDPS committee ho lamkainan Kangpokpi District Headquarter muna galjam mipi sangval in toumun kiphinna anei uvin ahi. Hichea asei thupi pen chu Manipur government in lhasetna DBT sum apeh jiu chu apeh jom diu ti ahi. Amahon Thadou thusoh ahetsahna uva chun DBT lut lou jeh in galjam hon neh le chah chule chapang ho lekha simnan boina atoh tauvin ahi. Government in tuchana DBT apeh lou jeh a galjam ho hinkho hi gentheina sang cheh cheh ahi tin asei uve. JNVST 2027 a dinga last date kipe chu extend ahitai. Hijeh chun koi hile form la man lou lai hon anoija themdil khohsah ute, center hoa form la pan thei ahitai. Form lahna thei ho chu khatna Kangpokpi Timothy Computer IT Road, nina Motbung LB Computer Motbung Bazar Presidency Gate kom, thumna Saparmeina Lilin Computer S Hajang LM School kom. Last date hi 7 August 2026 ahi, hijongle data hi suhtup ding atam ji jeh in 5 August 2026 a form hi thahlut jeh ding ahi. Form lah thei ding ho chu khatna chapang chu 1/5/2015 le 31/7/2017 kum sunga peng hiding ahi. Tukum class 5 sim hiding ahi. Kangpokpi District sunga cheng hiding ahi. Form lahna a ngaicha ho chu chapang passport, chapang anu apa Aadhaar xerox copy, hilai muna form la jouse admit card chana kiboipi ding ahi. Hijeh a hetbe nom hiloule doh nom nei aum le themdil WhatsApp number 8132051179 a message a doh thei ahi. Eiho JNV a eihon phatchomna ikilah uva manbei a themjil diu hi themdil khohsah ute, hodoi le tup ahi. Manipur Record Facebook page a kon kimu thusoh eipao va hung kile doh. Kuki le Naga teni kikah a peace umna dinga KNFP UPF a President Thangboi Kipgen le Home Secretary Jangboi Kipgen in Kangpokpi a um CSO ho le Unified Command noiya um SoO, KNFP, KRA, KNA, KNFN, KLA, KRF, KRAU jouse meeting akou tai. Hiche meeting a thulhuhna akilah jou August nisim 8 le CM Khemchand Kangpokpi GHQ muna kouva kihouna kinei go. Thusoh hi Manipur Record Facebook page a kon kimu eipao va hung kile doh thu ahin, adih le dihlou chu thusoh min ipi kisei ham ti asante pao helou ho dinga hung kile doh ahi. Gamgiphai muna nupi duty bol hon Milong gari kikham lou jeh in lungnop louna aphong uvin ahi. Hichea nupi khat in aseina a Milong hon eiho neh ding akha uva, amaho neh ding kilhalha jing hi duty kibol lona umpoi atin ahi. Hitia duty kibol hi ipi kan ham tin jong thudoh anei e. Libyan gamsunga 30 July ni a thilsoh 317 million dollars man cocaine drugs ana hallhah u. Het ding khat chu drugs hi vannoiya thilse nasatah tah bol ho jouse dia main source of income ahi. Hichan chu hi tunlhah a thusoh ngai chu, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.